Oh, Jesse no ya gwe do igwe we. La wo wo. E Piccolo ga e, e Prime Money TV we, e kia no me, e kia ni twin no. Yo tell. Yo tell. Owu yen wa. Uwe dede. Odo ata. Debi no ata Frank. Uwe mugbia. Any bastard, any woman, born of a woman, supporting Frank Victor. No ya we go. Wa mo ebo gbia. Wa mo ebo gbe. Wa mo ebo gbe. Owu yen wa. Ogun aso ogun ava ogbere agbiye. Eze iya e, eni ogun da fiyan ladian. Eze ye ni e. Okay, for no reason. They do beg ewe. Lawo. Lawo. Lawo amobogbe. Sawesi. Owu yen wa. Let me go to Germany. USA, USA, USA. Italian citizen. Okay, Italian citizen. And you know the funny part of all this thing? I'm fucking you as well. Okay. Ẹ má ta. USA, USA, Shalom, bless you well. USA. USA. Yes. Owó yẹn wá. Eh? Owó yẹn díẹ̀ wẹ̀. Ah, 1985. When 1985, I had the way. Iye. Oh. Yes. My sister, iyo boyo. We ga se ti mi ogwere, ekeni agele wa ye, we wa se mi no ke ani me. My sister, oh. Àwọn yẹn wá. Àwọn yẹn wá. For where? One. Ẹ jẹ́ do emi awẹ. Ẹ jẹ́ Frank Victor. Ẹ jẹ́ Frank do emi awẹ. My sister. Ẹ o. Ìyọnu mu ẹbọ gbẹ. Wa mi pisere. Wa wa mu ere lo yẹn wa vi kan yọ ekebe. Mọ tẹ yi. Ẹhẹ, gbe ka mẹ gbe ye aṣọ wo we no ke wu. Eri ose. My sister, don't never pass the life now. Ọwụ yẹn wa, okay. Wẹ yo yo ma wo ne, bẹrẹ gbọ ẹ na rẹ nwe. Ọmọ nu wẹ yo yo rẹ wo ne, see your life. Ọmọ nu do advice ọmọ, ogun ọgbera. You are too small. You are twins. Ọtún egbe. Yeah, black and blue. Na me talk am. Yes. Ọwọ yẹn wa. La du mẹ du gele ma dress ọgẹ la send ere la o. Send e gun mẹ la. La o. La okay, no problem. Ọwọ yẹn wa. Ita ina we ukpo na. Ina we to de zaga. Imota e. Imagine. Ọgbọ ma dia bu na ta wo wa. Oye so ami wa. Oyi gbegbe si Tobi. Oyi dame ya to awuwe ni ya be social media. Ya be pressure na be aso we Felicia, wetin you do no good o. Felicia, wetin you do no good o. Aso the enemy. Aso the enemy. Se ma so the enemy aye. A wa ba a so the enemy. Se ma so the enemy aye. Ti a de va wa. All of them. Ti a zaga. All deny papa. Aga give me ya na the social media na ya give me ya deny. No wa ba po. Wesi, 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 wesi. Wesi. Wesi, wesi. I'm happy. Wesi, my sister. Beat it black and blue. What am I? I'm back again. Wesi, we hear me. You hear me, Nukai? I'm back again. Awa. Gbina Zaka. Where are we? Gbina Zaka the baby. Yes. Oyo po kutu we. Ya yo po kutu ta we ni. Eri oya sumu. Ito oge yo. Wesi. Wa worry ya. To ato no to ato oge no ma gba we social media. Ebo eni. E ma no ya support e me blame me. Luda agboma we mani eni we o wa. Eni wa o wa be le faki ye. Eri eni wa we ye. Uye wa. Uye wa. Uye wa. If you ask the 223 oga agwo she. He give a call in, all of you have 400 in ogbe o wa kun. Bere yi. Ero judge o. Bere yi. Uye wa ye bi se yo. E Monica wa no wa ya e voice oga e gbe no pa me la dia. Cry. Oh, this guy. My sister, me love e Monica. Me ota e bana we, iti Monica bana we. Ina we no gbise yo we. Kọwa kọwa na ose zo ni ma e Monica. Ina we gwa so gwa ba na gbo wa ni. I ona gbise yo. Iwe e Monica gbe, emi wa wa ya we. Wa ya we. Wa de ba wa. Ime doza me na mo Monica mo wo, we ni asi nweri. We ni asi nweri. Oni ye o ri beta we live video be na. O he na ku ve na. Yes. Amo awe Frankie. Wa do tal. Why you mo eh? Na because I dey fear am, na dey make am dey feel say na be Oduga. Ofe. Ofe aruwe cupboard yo ogwe yan yan etu. Very. Italian citizen. We good one. Wa do that one. We so ye man. We see, we see, we see, we see. Frank, ni te pa ma we. We, eh? Ime prophesy anu eh. Ime, if I want make things your dey happen to you, you dey see am from left, right, center. Okay, ask person take dey stupid for life. How? For the whole presenter. For the whole presenter, now you come stupid pass. Now you no get address. Show me any presenter wey no get document, even if na 1 month, e no dey. Show me any presenter wey no get to print for the country wey dem dey, e no dey. You, we no worry, Frank. We no go agbere agbiye. Where are they? That you want to advise people, you come on. Yes, small, only small wey Monica you give you yesterday, you don run come out. You know why Monica never, may I tell you the truth? You know why Monica, may I give you this scope? Monica man wey need to turn now. You know why Monica never come answer you? You know say if you want cook fried rice, you go buy tomatoes. Oh, I too love Monica. Monica, I love you. You buy, no be tomatoes. You buy green beans. You buy Maggi. You buy groundnut oil. Na wetin Monica wan use you do? The day when Monica go open your page, you know say we na if you talk, I talk, we dey do. But the day when Monica come for you, eh, Frank, wale. Prime Mom Gist TV even tell you say you dey jealous Enogie. Tell me one reason wey no go make you jealous me. Just tell me one. When I be like you, eh, Imani sunu ye nyawa, but yasu. Davina, Orivania, Davina wa ma wa gbon. Ege ni me mana ga ve be, ni ya hia, ve Gemina, ti fe kori ume le. Ti fe kori ume le, but oge Frank Victor, oge set, what's new? Frank Victor, you, ona ri ume la dia. You don't have any resident permit in Dutchland. Person wey dey push you, eh? Frank, you are a bastard. I dey tell you, I no fear you. Come reconcile. The reason why I no dey sometimes dey answer you na because you be irrelevant. If person no see topic, do not mean dey bring your matter dey come. As I just see yesterday, I no wan talk about Esther Nakube matter again. Now that one na old story. I say, oh, the topic here, Morena. So I just look and look and look and look and say, now I take go bring your matter because you be like condom. Now when they want fuck, now they need am. They don't use am, they dump am. You no reach in anything for this life. I am better than you. I get drink for us. My wife, you know say that one, you know. Start, Pami, efo wa me. Red Label, efo. I dey flex my life. Frank, you, how can a man, you no dey drink? You no dey put for mat. You just dey, ah, Ozuo. You just dey as 2 weeks, 1 month. You no dey drink only common beer. Erere we ma gba. Erere we ma gba at all because you no get joy. Na person wey balance for country, na him dey drink beer, na him dey drink stout, na him dey drink Red Label. Person wey no balance, wey get dudu, wey get 2 weeks to go, wey get 1 week to go, wey get oyibo of 60 years, na him dey behave the way he dey behave so. Frank, you are frustrated and depressed. That is how to define you. Frank can be defined as someone who is frustrated and depressed. See me, I dey fat every day, I dey reduce every day. You no gree comot for my body, you reduce, you be like, ah. You be like person wey carry, see now, another juju, only you one. You no dey even dey think about the future. Ever as you don preach reach for social media, as you be na so you still be. I never see any changes for your body. You wey dey preach to person, person wey dey suck toto. Yes, toto is good to suck. But you know yourself before you suck toto. No be say you no know yourself, you wan go suck toto. No be say you no know yourself, you wan go suck toto. Na toto dem dey suck. E get toto wey you suck, eh? I show you that they say, if you wan suck toto, suck am well. You are just 36 years old. You be like person wey dey 42. See, Dion Osagie now, he don complete. He don complete. Dion Osagie now don complete 40 today. You go like give proud mom because you are away. Now you are told in my way, we 44 years. You do it. Single mother toto. You no wait me blood dry. You no wait me blood dry. Now you are not worry lele. Full bottle of Jack Daniel because say you wan fuck only toto. Una mo full bottle of Jack Daniel. Una win Jack Daniel doge na ga hoi. Una ye, you put your poverty, you put am for Jack Daniel body. You put your frustration, you put am for Jack Daniel body. You put am, you put your, you never complete for Germany. If they don't complete you now for Germany, they'll say, "Hello, Mr. Man, what are you doing in this country? We don't know you." You don't know what they call social. You don't know what they call job center for Germany. e no dey receive Kindergeld. You know, as in the normal social benefit, you no dey receive am. Kinderzimmer, I say Kinderzimmer. You no even get Kinderzimmer. Wetin you come get? Nothing for this Germany, sir. Nothing. Benefit of people we like we wey dey the country now, dey benefit like this coronavirus period now. Now things dey happen, and that's okay. This one na the one wey take compensate una. Nothing. You are telling me. Imagine stupid idiot people. Anybody that will call my line or that will write me message to advise me to go and work, thunder will fire your generation. Because you cannot be under a fake account and be telling me to go and work. Does that make sense? You wey dey, if you responsible, you know, you wey dey fake account no go dey tell me say make I go work. If you responsible, a responsible person will never open a fake account. So check yourself before you come to my inbox or before you come to my Facebook to tell me to go and work. Because una na work go kill for this life. Any man, any woman wey don tell me say me I go work, Baba, make work kill them. May I pray again. Any man, any woman wey no dey feed me, wey no dey